Hello, tuhin Diphu a inthokin ka fe a, Golaghat ka tlung char ni, rel Shatabdi-in ka chuong a. Dar 10 a chenna vel kan suok kha, tuhin dar 12, dar 12 minute 17 in kan tlung a nih. Rail station ka tlung a, ka ruolpa hi a lan, ka hnawm a suok ka tia, a lan hnawm a, ka hlau nghak a nih. Ka hnunga rel kan um chuongna a nia, a ri si khawp el a. Thil construction a fe zing leiin, hieng lai development hi ring nekin hieng lai vel hi a fe hrat hmel khawp el. Hi zoa hin hotel tieng pan kan ta. Hotel-a ni li vel kan hei um ding a nia, hei um naw khawp el. Em, in hnawm zo an ta. Zo. Zo, a ran hoi a in hnawm. Tuhin chu aram se. Aram se, bu fak nawk ta ni. Oh. Fak hun ta. Thawl a nih. Ṭha, ṭha. Hi lai hi Rhino samak lim. Rail station lai an siem a nih. Hi ka tlungna hi Farkating a nia. Golaghat District, Assam sunga um a nih. Oh, a san thil zo hai. So, a mi zo. हमको दिखाओ dam an ti, an lo phur thei khawp el hi. Hi hnunga hi thil zawr an nia. Second hand zawr dam, tum naw nal deu deu ka hnung tienga mi ai dam an zawr. Ei fena tieng hi. Ei, min tama chu ka hung vlog tho tho a nih. Lo hmu nuom ka ring a. Zawr hai. Lampui an lo block a. Side hin ti senga, eini khawm mi fim. Ei lawnna ding side kha poimaw tak lam a nia. An hmu nuom thei vai ruolin. Ei suokna tieng hi, hi tieng ei kuoi ding. Mipui tamna lai tak kan lut khawp bawk a. Kan ruolhai saw tieng. An mi lo maksan ta hi kan hnawt a. Kan hotel umna tieng kan pan mek an ta tu. Mipui an tam khawp el vawisun tak hi. Khawpui town area lai tak a ni a sung. Town area lai khawm a lailung taka ngir kan ni ni. Ieng ka tin kan mak a. A map kha. Location kha kan on a. Hi vai, kutdawr lunginsiet um khawp el a zal a. Poisa. 2.5 kilo 30, kawmala 2.5 kilo 30, kawmala 2.5 kilo 30, kawmala 2.5 kilo 30. La zuk la pei de. Pai, khawzale re. Iem an ta hming chu? He ieng hming amani ka hriet ta naw chu thil zawr chu chu. Inchawk ding ni inla khawm. A mak khawp el kha chu chu. Inthak, pangthak damdawi tina ni awm tak a nih. Hieng lai hi chu mihriem an re nawk deu ta. Saw laia mi kha chu chu chu. Bau nei taphawtin side side an lo ti vawng a nih. Bau nei naw motor hai khawma a horn an lo pek a. Ti hin ei fe le mei te. I hotel la tlung phawt kan ta nakie lo vlog tak tak ding a nih. Kan hotel kan hung tlung, kan tlung. Chi khi ni kan hotel tlungna ding chu. Tuhin kan pan mek an ta. He lampui khawm an mi lo dang vawng a. Kan hotel lutna tieng chu kan va pan mek a. Kan ruolhai chu lo booking fel ta maw? An lo um naw maw? Tu khawm an um naw maw? Hi a neitu pa angin lo inchunga TV da lo en hem hem a nih. Malik ang dai maw hi. कितना रूम चाहिए? Golaghat ka va fena san chu exam kan nei a, D.El.Ed exam kan nei leiin hieng lai hmun exam center an mi siem pek leiin hieng lai hmuna hin exam dingin kan va fe a nih.